Wel, ydy, swn i feddwl bod o wedi cael effaith positif yn bersonol. Dwi newydd rhoi enghreifftiau fan yna o beth sydd wedi digwydd ar lefel leol yma yn Aberconwy. A dwi'n mawr obeithio bod na lwyddiannau fel yna yn digwydd mewn rhannau eraill o Gymru. Be da chi yn ei gael ydy bod yr llywodraeth yn dod yn agosach at y bobl. A mae hynny yn beth da, achos o leia beth bynnag ydy'n problemau ni, beth bynnag ydyn ni'n dyheu amdano yng Nghymru, ydych chi yn cael trafod rwan, mae'r broses democrataidd yn caniatáu chi drafod wyneb yn wyneb hefo gweinidogion. Oedd hynny yn digwydd o'r blaen dan yr hen dref wrth gwrs, ond nid i'r graddfa mae yn digwydd heddiw. Ac mae gennych chi hefyd yr gyfundrefn fel mae hi yn y Senedd efo pwyllgora. Dwi'n digwydd cadeirio un o'r pwyllgora, menter a dysgu. Lle mae'r hawl gennych chi i ofyn i'r gweinidogion beth yn union sydd yn digwydd yn fan yma gweinidog, beth ydych chi'n mynd i wneud ynghylch hyn, sut ydych chi'n mynd i wella. A yn gyffredinol, mae hynny yn dod â gwelliannau i Gymru.